le vent souffle, il porte l'histoire des cris, des larmes au fond du soir. Le colon est venu, tout a changé. Nos terres volées, nos âmes brisées. Le fardeau, le fardeau des ancêtres, des ancêtres. Oh yeah. Le poids dans nos cœurs, jamais oublié, jamais effacé. Ça suffit! On t'a assez écouté. Tu sais quel est le sort qui a été réservé à celui que tu prétends paraphraser? Ton héros burkinabé. Mais ici, nous sommes à Kabimbi. Arrêtez-le! C'est un meurtrier! Le corridor s'est refermé sur moi. Le mouton, ivre de puissance, a sorti son arme comme on sort une plaisanterie. Il a compté jusqu'à 5. Personne n'a bougé. Ok, je vois que cet idiot vous a embobiné. Mais je serai sans pitié, même s'il faille écraser tout le village. Je compte jusqu'à 5. 1, 2, 3, 4. 5. Alors il a tiré. Oui, il a tiré. Mon frère d'armes est tombé devant moi, une balle dans la poitrine. Mort comme un chien, mais mort debout, pour moi. Il a recommencé son conte, le sourire au coin des lèvres, me disant que Sankara que je cite n'est plus de ce monde, et que lui aussi, ils l'ont tué. Qu'ils tueront tous ceux qui se dressent sur leur chemin. J'ai compris. Alors, j'ai levé ma voix pour dire à mon peuple, ne mourrez pas pour moi. Continuez seulement à honorer la mémoire de nos ancêtres. Qui est le suivant? Laissez-les m'arrêter. Personne ici ne mérite de mourir pour moi. Nos ancêtres sont là. Vénérez et honorez leur mémoire. Bonne décision. Allez, emparez-vous de lui. Et ils m'ont traîné comme une bête, devant leurs yeux noyés de désespoir. Cette nuit-là, ligoté, battu, suspendu à un arbre, j'ai goûté la douleur des esclaves de nos siècles maudits. Le sang coulait sur mes blessures, la chicotte avait griffé ma peau jusqu'à l'os. Et le mouton, debout devant moi, m'a parlé. Oui, il m'a parlé. Il m'a dit pourquoi ils sont venus en Afrique, pour étendre leur hégémonie, pour diviser nos peuples, pour nous apprendre à nous haïr nous-mêmes. Il a dit que nous sommes des sauvages, des indigènes, que ceux qui osent résister doivent être effacés, et qu'il ne rendra jamais compte à personne, car nos gouvernants sont leurs complices. Il a ri, ce démon, en m'annonçant que demain, j'allais mourir, exécuté sur la place du marché. Ah oui, c'est ça. Oui, c'est ça. Oui. Regarde-toi. Tu as cru pouvoir vaincre Jean-Pierre le Mouton. Tu m'as sous-estimé. J'étais assez plus coriace que toi. Tu sais pourquoi nous sommes en Afrique? Hégémonie occidentale. Vous n'êtes rien,
Rien, rien. Sans nous, vous avez de l'or, des diamants, du manganèse et même de l'uranium. Mais à quoi ça vous sert? Vous les Noirs, vous êtes prêts à vous entretuer pour le pouvoir. Pour une simple chefferie traditionnelle, tous les autres chefs sont contre toi. Pour un petit privilège, le Noir vend son frère. Oui, vous êtes comme ça. Qu'est-ce qu'il y a? C'est ça que tu veux? C'est ça? Hein? C'est ça que tu veux? Allez, viens le chercher. Vas-y, prends-le. Prends-le. Oui, tu vois. Suis-le comme un chien. Mais tu ne peux plus l'avoir. Maintenant, il m'appartient. T'inquiète, j'en ferai bon usage. Ah, je ne devrais pas te le dire. Mais comme je suis gentil, je vais te le dire quand même. Tes frères et moi avons prévu que dès demain matin, nous allons t'exécuter sur la place du marché. Alors, profite de quelques heures qui te restent pour faire une bonne méditation. Petit indigène, connard. Mais mes ancêtres ne dorment jamais. Dans la nuit, une main invisible m'a libéré. Était-ce un homme? Était-ce l'esprit de mes pères? Je ne sais pas. Je sais seulement que j'ai rampé, que j'ai glissé, que je me suis traîné jusqu'à la rive, priant pour que l'eau me porte plus loin que leur chaîne. Le vent souffle, il porte l'histoire, des cris, des larmes au fond du soir. Le colon est venu, tout a changé, nos terres volées, nos âmes brisées. Le fardeau, le fardeau. Au matin, alors que la foule de Canson se rassemblait pour voir mon exécution, ils ne m'ont pas trouvé. Le mouton a crié, hurlé, menacé. Qu'est-ce qu'il y a? Votre honneur, Ndiab m'a conseillé d'échapper. Quoi? Jamais oublié, Nom d'une canne à sucre. jamais effacé. Qui l'a aidé? Qui l'a aidé? Toi? C'est toi? Qui l'a aidé? Et quand la pauvre Gore Bikaï, une femme courageuse, s'est dénoncée pour me protéger. Je reformule ma question. Qui l'a aidé? C'est moi.
Votre honneur, calmez-vous. Tuer cette pauvre dame ne changera rien à la situation. Je suis sûr que Diab Makon est mourant. Et puis il n'ira pas loin, il n'a plus aucun pouvoir. Les vautours se chargeront de ses restes. Il a tiré. Froidement. Elle est tombée, le sang éclaboussant la terre qui ne voulait plus de ce nom, Jean-Pierre le Mouton. Le prochain, je vais le pendre. Et je rendrai compte à mon gouvernement. Votre honneur, il y a eu trop de sang versé à cet endroit. Non, tu canne à sucre. Monsieur l'administrateur Ekouké, j'ai l'impression qu'on ne se comprend pas. J'ai dit qu'il y ait du sang ou pas, cette rue sera baptisée rue Jean-Pierre le Mouton. Que tu le veuilles ou non. Comme vous le voulez, votre honneur. Oui. Ce tyran a osé rebaptiser notre place sacrée à son image, comme s'il voulait effacer nos morts et nos ancêtres. Mais la nuit ne s'est pas arrêtée là. Son chien de garde, Bigan, a abattu Ekouké, le chef de district, frère contre frère. Ah. Bigan. Tu es de retour. Oui, votre honneur. La mission a été? Effectivement, j'ai fini avec lui. Ah, c'est bien. Tu as assuré. Ça, c'est très bien. Tu sais que je t'avais promis un voyage? Oui, votre honneur, votre honneur. On devait aller ensemble. Oui. Alors, le voyage, il est proche. Nous allons le faire, mais tu vas t'avancer. Tout de suite? Oui, tout de suite. Mais comment ça? Mais votre honneur, je ne comprends pas. Soyez surtout vigilants. Ne tombez pas dans leur piège. Et toi, Bigan, qui tiens l'âme aujourd'hui, un jour ils la retourneront contre toi. L'histoire nous parle. L'administrateur en savait trop. Toi aussi, tu en sais. Beaucoup même. C'est comme ça que nous réglons nos problèmes en Afrique. Je suis désolé, Bigan. Tu as été un valeureux soldat pour moi. Tu as été un valeureux commissionnaire. Mais je suis très désolé. Non. Tu t'avances. Non. Et j'y viendrai. Non. Un de ces jours. Non. Viens. Tu as été loyal envers moi.
Mais malheureusement, ton service est fini. Et le mouton, toujours plus avide, a fini par tuer Bigan lui-même, son fidèle serviteur, jetant son cadavre dans les eaux profondes pour que les poissons le dévorent. Voilà ce que vaut la fidélité au colon, une balle et l'oubli. Ce jour-là, le mouton se croyait vainqueur. Il se réjouissait de ses butins, de nos objets sacrés qu'il rêve d'exposer dans un musée, à Paris, pour nourrir son peuple et sa retraite. Le vent souffle, il porte l'histoire des cris, Ah, le des léopard, larmes au fond le du grand soir. léopard. Tu es enfin entre mes mains. Est venu, L'exposition tout a pourra changé. coûter Nos 10 millions, terres volées, 20, 100, nos âmes brisées. pourquoi pas 200? Je t'exposerai dans mon musée en Occident. Ils viendront de l'Afrique pour t'observer, te regarder dans la vitrine. Pour te regarder, ils paieront. C'est moi, le colon. Jean-Pierre le mouton. Cette place où le sang de mes frères fut versé reste baptisée au nom du colon. Que s'est-il passé? Pourquoi avons-nous oublié la mémoire des nôtres pour célébrer le nom de notre bourreau? Partout, leur marque demeure. Avenue de Gaulle, Collège Alfred Sacker, rue Gallieni, rue Foch, lycée Leclerc, lycée Josse, hôpital Jameau. Nos rues, nos écoles, nos hôpitaux sont les cicatrices de leur domination. Ils ont gravé leur nom sur nos terres avec le sang de nos pères. Et comme si cela ne suffisait pas, ils nous ont donné les saints. Saint Gabriel, Saint Archange, Saint Luc, Sainte Marie, Sainte Madeleine. Non pas pour sauver nos âmes, mais pour enchaîner nos mémoires. Pour que, chaque jour, en prononçant ces noms, nous oublions les nôtres. Voilà le plus lourd des fardeaux. La chaîne invisible qui nous fait marcher la tête baissée. La chaîne mentale qui nous fait prier nos bourreaux et renier la mémoire de nos propres ancêtres. Mais moi, Njap Makon, fils de Niobé, je vous le dis, la mémoire est une arme, et l'oubli est une mort lente. Celui qui renie ses ancêtres pour honorer ses oppresseurs porte encore les chaînes de l'esclave, même en plein soleil. Un jour, mes enfants, il faudra rebaptiser nos places, effacer leurs noms, graver ceux des nôtres. Car tant que la mémoire du bourreau triomphera sur la mémoire du martyr, nous serons un peuple en exil sur sa propre terre. Le fardeau des ancêtres n'est pas une malédiction, c'est un appel. Un appel à se relever. Un appel à briser les chaînes invisibles. Et à rendre à nos morts l'honneur qu'ils méritent. Mais pendant qu'ils célébraient, mon peuple, lui, est revenu sur la place du supplice. Ils ont pleuré, invoqué nos ancêtres. Et un miracle est survenu. Ombre dans la nuit, murmure dans l'air. Dans le ciel ensoleillé, mon peuple a levé les yeux. Un léopard fendait les rayons du soleil, éclatant comme une flamme divine. Ce n'était pas une simple bête. C'était la voix des ancêtres, l'annonce d'une vérité. L'élu n'était pas mort. Le léopard était un signe, un serment, la promesse que la lutte continue. Sur une autre rive, du côté de Macaque, je gisais encore, couvert de sang, mais vivant. Vivant, parce que le sang des ancêtres ne sèche jamais. Tant qu'il coule dans nos veines, la lutte continue. Tant qu'un souffle habite mes poumons, le fardeau des ancêtres ne sera jamais déposé. Njap Makon est brisé, trahi, mais pas mort et son combat devient éternel. Le fardeau, le fardeau des ancêtres, des ancêtres. Oh yeah. Le poids dans
jamais effacé.